Ase amarieta nkorokwa Erikson Nyagwoka Mwabora Tai, enka eyane nebwate emechando emenene korwa omong'ina achagete korwara, omong'ina Lydia Nyaboke, nkamoira chinyagetari namoetire chinyagetari nkamoira ase ogweti nkamoira Nyabondo, nkamoira mpaka Russia, nkarwa ororo nkairana nkatomwa retain, ekero natomwa retain nkairana nkaenda mpaka South Rift, South Rift agachia gokorwa esi ecity scanning, ekero namoire South Rift nkamorusia ororo nkamoreta naende mpaka retain, ekero namoreta namoikia retain, bagateba nabwenerete go kobarwa, korwa ororo nkasign, naende akairana ororo. Ekero airana ororo agacha ICU, ICU oyominto onyancha noo amenyire amatuko aya onsi, ICU nka nkachia kobatebia bantebie ebill, bagantebia ebill ere 380,000, 380,000 oyominto onyancha, nachire konyerwania gaki nasinyirwe, natemire motwe na magega, chiamborire kabisa. Oyominto onyancha nasaba ogo obokonyi obonene, korwa ase eserekari enene, oyominto buna omogavana, ankonye, oyominto Jerusa Momanyi ankonye, oyominto Joash Nyamoko ankonye, oyominto Adams Mojenwa, oyominto Janua, abanto bonsi pi be ecounty yaito ya Nyamira, nasabire ogokonya okonene gaki ase omoyo bwa ogwancha, omoyo bwa ama bwa amabera amanene ase eng'encho enka eye yaito ntobwati kende gionsi, nonye na abana buna mbwate bakogenda esukuru, mba mbari kogenda sukuru ase eng'encho bare isiko iga iga nonye kende nkeiyo bakoria, narusete mpaka nonye chibando nyomba nkaonia, ase eng'encho ya okogania gokonya oyomi omong'ina one Lydia, arwe nyagetari lakini tirachi go goikera, gaki nkosaba obokonyi obonene, gocha ase enka eye yane. Ogosaba kwane kwa omoerio nkori ng'a abanto baminto mware goncha monkonye, enamba yane ya esimi ya mpesa, nere eyekobwatia 07 04 56 42 20. Ase amarieta ago nkorokwa Eunice Kerubo Kabinga Tai, gaki enka eye neyaito, omwana one oyo one. Gaki omwana oyo ochandekire omwana oye iga atetwe eriso na omwana onde bado okonyora ntorakora komorwaria. Omwana oyio bado iga achandegete, bado naende nere oyio oimokire orwarire, omogaka oyo oonchokananire omwana one oonchokananire, orerire nonye na endagera tekari gosoa. Gaki twarerire abaamate baminto na eserekari yaito gaki ase more mwensi pi, moigwe ekerero eke na amariga aya gocha enka eye. Emegondo oyo eimogete egakondisigwa, bono nonye na abana bare esukuru, nonye na ebike bire nyomba abwo buna akamaku gategete eriso. Igo tokonya korera na Omonene oito atororere amaabera, abaesimigwa baito ase babeta chigavana bonsi pi mpaka aba MCA ase bare bonsi. Onye inche anyarekana nonye na epresident yesoanani ime, Ekiagera emechando ere enka eye iga ere emenene, abana bakure enka eye mpaka oria otwaondokana naende nere Nyasae iga agototiga tourwe, lakini Nyasae otororeire amaabera. Gaki onyanche ominto, na minto yonsi, gaki na abaamate, gaki tosaberani gaki abaamate abaito. Nyasae atororere amaabera ekero omwana oria aiche arore abana baye ire okokwa agake gatigete eriso. Igo kagosinywa nonye noyo ogakaira nyomba, ng'ina kore otemire gaki mpaka osinyirwe, gaki omwana oria oito gaki. Gaki ase bono iga, motokonye tokorera gaki motokonye motororere amaabera enka eye. Ebiri yachire igoro naende ntobwati motwe na magega. Omwana oyo oonchokanire mpaka obeire egekoroto kiaye rire atigaretie ake atache ense gaki. Nonye na abana bagoteirwe mpaka chiuniform korwa ng'ina akarwarete. Gaki besa teiyo ekoira abana esukuru, ninka bare bachire gokora ebibarua baragerie abana bamwabo, biasinyire pi gaki motororere abambera. Obogima tomenyerete nobokong'u, endagera ntobwati buya nonye eng'ombe ntobwati togokama igo tore igo nonye engoko ntobwati. Nabo tomenyerete obokong'u lakini Yeso omwana o Nyasaye otokonyire, naende natoete obomoyo tokona koboka. Tiga agenderere gotoa obomoyo, naende atoe obomoyo goika kare na kare. Nabo twasabire amaabera amanene igo gaki abaminto batokonye ase ogwancha. Ase amarieta aya nkorokwa Frida Maturwe, igo ngosabera omwana oyo ominto ecousin yaito erwarete ere ase nyagetari, togosaba obokonyi gaki eserekari yaito tokonye, igo tokorera ekiagera abana baserire buna bono iga bare isiko, mbabwati nchera ende, omogondo bwoka twaimogete togakondisia mpaka chibando, igo tochandegete gaki abanto baminto tokonye, Ekero omosubati oria ominto nere aganie korwa aria aiche korora abana baye, nonya na omogaka oye oetire mpaka osinyirwe enchera agokora, gaki onyancha ominto twateire mbuya mono ase ogocha ase enka eye, gwachire amo naintwe tororo to- to- to tokwane amang'ana ayaito ase eserekari yaito etokonye. Gaki abaminto nyamoko ase more, igwa eriogi eri, mokonye abana aba, mokonye omosubati oria mokonye amo na abana aba bare ase esukuru bachandegete, bare isiko iga iga. Timbwati amange ndatebe, ayio nakwane gaki abaminto tokonye.